Hi everyone, my name is David. I come from Colombia and I work as an editor at Babel in Germany. Hola a todos, mi nombre es David, soy de Colombia y trabajo como editor de español en Babel. Para mí es un gusto estar aquí con todos ustedes y aquí estoy con Taylor, mi compañera de trabajo. Hi Hi, Taylor. I'm Taylor. I'm an editor for English at Babbel. Very happy to be here. I'm originally from the States, and I'm here to speak English with you today. Yes, that's our goal. As for every Wednesday. Este es nuestro objetivo y este espacio es ofrecido por Babel para todos ustedes que quieren practicar inglés, que están aprendiendo y es una ventana a través de la cual nosotros queremos comunicarnos con ustedes, queremos enseñarles un poco más, ayudarles en este proceso de aprendizaje de inglés y sabemos que es muy importante para tanto para ustedes como para nosotros. Aquí estoy acompañado de Taylor, que es la editora de inglés, y ella amablemente nos acompaña aquí para apoyarnos también en ese proceso. Y recuerden, esto es por ustedes y para ustedes, así que su ayuda nos es muy, muy especial. You can also post it here, the place where you are watching us from. Nos encantaría saber desde dónde nos están viendo para tener una idea de, bueno, de todos ustedes, de dónde son. Yeah. Y Where are you from? What country are you watching from? What yes, time is it where you are? Because it's a little bit late in the evening for us. It's about 6 o'clock in the it's evening. about 6 o'clock in the evening here in Berlin, in Germany. Aquí son las 6 de la tarde, un Yeah. poco más, 6:05 de la tarde. Y bueno, queremos saber qué hora es allí donde se encuentran ustedes. Y bueno, Taylor, we are here to talk in English. Para, para todos ustedes, oh, hi Olga from Mexico, Fun. Hi, um, Diana. and Diana Paula. Um, Aquí estamos para hablar en inglés. Queremos que ustedes practiquen lo que más puedan. Y por eso, si en algún momento estamos hablando y no entienden algo o les gustaría que repitiéramos algo, pueden escribirnoslo, pueden avisarnos y nosotros hablamos más despacio o repetimos. Yo también eh, bueno, resumiendo un poco lo que estamos diciendo para tener una idea general del contexto, pero siempre, siempre acostumbrémonos a adaptar nuestro oído a ese idioma que estamos aprendiendo, a no intentar entender palabra por palabra, sino que debemos empezar a entender el significado de lo que estamos diciendo. And we see here friends from Peru, hi Guadalupe, from Spain, Hi, Maria, Maria. and from Argentina, Franco, hi Franco. Diana is in Colombia. Colombia. Yeah, Ecuador. it's very early in Colombia and in Ecuador. Yeah. Hi Alicia, hi Diana. Welcome here. In This is Chile. place Got for one you. day today. And from Chile. Um, there are many Ecuadorians today here watching us. This is also amazing. And this is the beauty of internet. Este es el milagro del internet, lo bello del internet, que podemos conectarnos todos, incluso en estos tiempos tan extraños. Hi Alejandra from Argentina, welcome. Este es un espacio para ustedes, como lo veníamos diciendo, así que aprovechen para enviarnos sus preguntas, sus comentarios relacionados con el aprendizaje de inglés y hagamos de esto una conversación between you and us. Esta debe ser una conversación entre ustedes y nosotros. Okay, so Taylor, and I guess everyone knows this. Speaking English in general, is a very important language
in our lives. Um, and since you speak Spanish as well, I think you have already told us before why you speak Spanish. Mhm. You have already realized how important languages are. Yes. Taylor habla también español, pero hoy no entiende nada de español. Hoy va a hablar solamente English con nosotros. Only English. Y exacto, y le estoy diciendo, bueno, que ella sabe la importancia de las lenguas extranjeras. Y para ella el caso es viceversa. Ella es de Estados Unidos, ella aprendió español. Why did you learn Spanish, Taylor? I think this is a known story, but for all the new viewers, the new That's people true. who are here with us, Taylor, why do you speak Spanish? I speak Spanish because my mom's family is Mexican. Mhm, So I grew up listening to it, not necessarily speaking it, but understanding my grandparents when they were talking. And so I took Spanish all through secondary school, took it in university. I actually minored in it, um, studied abroad in Spain, mhm, and then as well went back to work in Spain after grad school. mhm. So I have had a lot of very spaced out practice, Ajá. but Mm, I learned it in school mhm. and at home a little bit when I was little. So you have also family connections Yeah, to Spanish at school, and you also worked in Spain, yeah, so you needed Spanish, I did. and that's great. So here we see how this works also for Americans, for these English speakers who are also learning Spanish. Um, this is a real adventure for them as well, because believe it or not, Spanish is also a very complicated language. It So is the verbs. it is the Spanish verbs. Yes, so el español es una lengua muy difícil de aprender y Taylor ha vivido todo esto en persona. Pero muy bien. Esto es para que nos fijemos en que esta experiencia se repite de uno u otro lado, pero la importancia de aprender idiomas y las ventajas de saber un idioma extranjero son gigantes. Y Taylor, so your family, like part of your family is from Mexico, right? So Mhm. that's why you grew up. In Chihuahua, but I grew up in the States, and so did my mom. Muy bien. Bueno, la pregunta, ¿y aprendió solo con la aplicación? La, la aplicación es una herramienta que nos permite tener un contacto mayor con la lengua, pero nosotros aprendemos en todas partes, en las que hablemos en inglés, a través de noticias, de películas, de series, incluso a través del simple hecho de cambiar el idioma de nuestro celular, de nuestro móvil, de nuestras aplicaciones. Por eso también los invitamos a hacerlo. Y son pequeños pasos que contribuyen a que estemos mejores conectados con el inglés. Um, Diana Paola would like to travel to the United States. I would too. I miss my family. Yes. Bueno, Taylor's family is in the United States as well. And that's why, yeah, this is great. This is a good motivation actually to learn Yes, a language. travel is a huge motivation for people to learn languages, but so is learning a new language so that you can get a job in either a better job in your own country or a job in a different country. Maybe you want to move, but travel is huge. Yeah. So, why is this important for working purposes, Taylor? Can you It tell in us the something more? so I'll speak from the perspective of someone in the United States. It's during school, you're always told, oh, because we don't actually really do a good job of teaching or learning other languages when we're in secundaria. Like
it's an elective class, so it's an option, but it's something that you're told, yeah, it's not schools don't require you to learn a different language. So it's optional. Learning Yeah. Spanish is optional. Yeah, but that's not a good thing. It's Yeah. actually it's really good, A, for your brain, for you to learn more than one language and to speak more than one language. But Yeah. you're told when you're in school that it's a good way to impress employers or to create opportunities to get a better job, because that means, like, if you're in sales, that means you can talk to more clients than just English speaking clients. Mhm. It's also to get into different schools. If you speak more languages, you're probably more likely to get into a better school. Ujú. Sí, son las ventajas que siempre escuchamos de aprender un idioma ya desde la escuela, desde el colegio. Y como dices tú, bueno, es impresionante escuchar que en Estados Unidos es una materia opcional, es decir, no es Not for all obligatoria schools, but for many, it's optional. para muchos, pero no está institucionalizado. Yeah. So it's not mandatory for all of them. So Yeah. we also have such schools in Latin America, and I guess in Spain, where the quality of the class, the teaching process is not as good as we'd like to. And that's also one of the reasons why our level is not that good once we are done with school. Esta es una de las dificultades más grandes cuando estamos enfrentándonos por primera vez al aprendizaje de un idioma extranjero en Latinoamérica y en España, que por excelencia es el inglés, el primero. Y bueno, como podemos escuchar, la misma experiencia se vive en Estados Unidos con el español. Pero curiosamente, como lo decía Taylor, cuando estamos aprendiendo un idioma tenemos motivaciones, because we want to travel, because we want to go to an English-speaking country, to the UK, Gran Bretaña, to the United States, a Estados Unidos, to Australia, to India, to New Zealand. There are many places where we can also speak in English. Hay muchos lugares donde podemos usarlo, pero una de las motivaciones también que son muy importantes es para el trabajo, y no necesariamente tenemos que salir de nuestros países para conectarnos con estas personas en el extranjero. Si estamos trabajando en sales, en marketing, como dice Taylor, esto nos da también la oportunidad, we have the chance to speak, to reach out to more clients. Tenemos la posibilidad de llegar a más clientes, to reach out more people. And this is just one of those advantages that we keep always hearing. Es una de las ventajas que seguimos, que constantemente escuchamos. I'd like to share with you also my personal experience, because the first foreign language that I learned was English at school. Yo aprendí inglés en el colegio. Bueno, aprendí, entre comillas. I can say that I learned English, and that I could speak it right after I finished school. So I consider my first foreign language being German, not English. I studied German as a foreign language. Yo estudié alemán como lengua extranjera en Bogotá, en la universidad. Y cuando aprendí alemán, bueno, sigo aprendiéndolo después de tantos años. It's a wonderful language that que nunca terminas de aprender. You're It never never, done with learning German. Yeah. And yo aprendí alemán. I learned German. Y cuando estaba ya en un proceso muy, muy avanzado, mi universidad decidió hacer una pequeña reforma. The university where I studied did a very little reform, which affected all the foreign languages students. So French and German students, like me, had to learn English. what? And
Yeah, and English students had to learn another language. Oh, that's actually kind of cool, though. Yeah, so But annoying, but cool. yeah, I think it's cool. I mean, that helped me also get back to English. Eso me Mhm. ayudó para volver a aprender inglés. But I had to learn from scratch, like everything. Um, like I, you, he, she, Really? we, you, they. I learned everything from scratch uh, because I had all sentences, words, sentence construction in German. Tenía toda la estructura del aprendizaje de idiomas en alemán. Um, y bueno, pues sufrí bastante. Conjugar el verbo to be es de lo más básico que existe, pero incluso cuando tienes que reaprender todo ese proceso, eh, Mhm. no es algo muy agradable. Y yo sé que todos estamos en este loop, en este círculo, en este, sí, en este barril sin fondo, que es aprender, repasar, ver de nuevo temas que ya habíamos visto en la escuela, sentir que estamos repitiendo y que no estamos avanzando. That was also my feeling, esa fue mi sensación. I was a bit frustrated because this couldn't go as fast as I wanted. Esto no iba tan rápido como yo quería. Y, y siempre, I was always against learning English because I always felt like it was imposed. So I didn't have a choice, actually. I didn't want to learn English, but Yeah, it you had to. always came back to me Yeah. and had to use it. Bueno, no tenía opción. Sencillamente, por más que intentaba huir del inglés, me perseguían. I came here to Germany 10 years ago. Yo vine a Alemania hace 10 años, for the first time. And I was doing a year abroad at a German university. Estaba haciendo un año de intercambio en Alemania. And this university happened to be an international university with many exchange students from all over the world, from countries from Asia, from Australia, from China, from America, from Africa, and they couldn't speak German at all. Estos estudiantes con los que yo estaba haciendo este intercambio en esta universidad internacional, muy cerca de la frontera con Polonia, no hablaban alemán. They couldn't speak any German, so our lingua franca was English. And I was always the outsider because I was refusing to speak English with them. I didn't want to be in German to speak another language than German. And this is not good. This is not nice. Porque no tengo una mente abierta para aceptar estas facilidades que me traía el inglés. So again, I had to speak a little bit. I wasn't very happy about that. My English was also very shaky, very weak. But I managed to use it for some small talk. Tuve algunas conversaciones básicas en inglés, and that was it. And I wasn't very proud of myself, to be honest. No estaba muy orgulloso de mí. So everything changed, todo cambió, cuando empecé a trabajar aquí. When I started at Babel, actually, because I was allowed to speak in German and in Spanish with some colleagues Mhm. when they could speak both languages. But for those who couldn't speak any German, uh, it was mandatory actually to speak to them in English. So it's again the same reason to learn English. You can connect to more people if you can speak it. Tú puedes conectarte con más personas y puedes hablarlo. Y bueno, pues yo empecé a preparar presentaciones en inglés y es un proceso muy, muy complicado porque tienes que sentirte, hi Kat, welcome. Got a cat today. Uh-huh. Pretty boy. What's his name? Pretty boy. Pretty boy. Pretty boy. Oh, Is in is a the pretty boy. in the video? Okay. So this is my experience. I started practicing improving my English for presentations
actually. I could also do some small talk to have very basic conversations, to introduce myself, because it's very important to say who you are, to be able to say who you are and where you are from. Es muy importante saber presentarse, saber explicar quién es uno y de dónde uno viene. Also, it's also very important to say what the weather is like outside. Yeah. So talking about the weather is very, very important. Es muy It's the same in German. It- All of these small things that I have to be able to say now, like es ist sonnig. yeah. Ja, ich komme aus den USA. Like, Uh-huh. Yeah. Yeah. Oh, look, nice cat. Yeah. His name is Pretty Boy. pretty Mhm. boy. Pretty Boy. So, Hermoso. this is very important. Tenemos un mundo muy grande de vocabulario, de gramática, de aspectos culturales que estamos aprendiendo con el paso del tiempo, pero lo más importante es establecer prioridades from the very beginning on, desde el comienzo. Poder hablar de uno mismo es lo más importante, poder presentarse. Y bueno, si vamos a usar inglés para el trabajo, English for Business, poder también explicar las razones o poder explicar nuestras actividades dentro del mundo laboral. Y cada uno de nosotros tenemos diferentes razones, diferentes campos también para usar el idioma. Y yo les digo una cosa, si ustedes son médicos, si son abogados, si trabajan en el área de comercio, si son ingenieros, eh, hay algo que todos hablamos en común, que es el idioma base y todos tenemos que aprenderlo, todos aprendemos present simple, present continuous, past simple, past continuous, aprendemos futuro, con will and going to. Todas esas cosas son básicas, pero con el paso del tiempo nos vamos a especializar en nuestras materias, en nuestro campo. That's why we should know everything. We are just supposed to use English in our field. Nosotros vamos a usar el inglés en un campo común, en un campo general que todos vamos a usar. Todos queremos viajar, todos queremos quizás alguna vez estudiar, pues vamos a ir profundizando nuestros conocimientos y vamos a viajar, vamos a aprender algo de vocabulario sobre hoteles, reservaciones, viajes, vuelos, Yeah. billetes, viajes en general. So it's very important to actually keep this focus on what's relevant to you. Es muy importante enfocarnos en lo que es relevante para nosotros. Identificar que no tenemos que aprendernos el vocabulario, la jerga en inglés para hablar de aspectos jurídicos, because that's something that we will need in our everyday communication. No lo vamos a necesitar en nuestra comunicación del día a día. So let's keep it short. It sounds very easy, but yeah, we should do it. Vamos a mantenernos enfocados y vamos a mantener también la práctica. Yeah. Because practice, that's something that we learned some weeks ago, some idioms. Yes. Ajá. La práctica hace al maestro. Practice makes perfect. Because practice makes perfect. That's very nice. So we invite you, los invitamos a que nos posteen sus preguntas, sus comentarios, sus experiencias también, los temas con los cuales siempre tienen dificultades. Nosotros hemos hablado en las semanas pasadas, esta sesión siempre la tenemos los miércoles hasta ahora, por eso les hemos preguntado qué hora es en los lugares donde nos están viendo. En México son las 11:27 de la mañana, así como en Ecuador y en Colombia. En Argentina es un poco más tarde, 1:30, casi 1:30 de la tarde. En Perú también son las 11 de la mañana.
Y bueno, los invitamos a que nos sigan los miércoles. On Wednesdays, we are here waiting for you. Except for next week, Eh, David. bueno, sí, es verdad. La próxima semana haremos una pausa. En esa semana pueden seguir estudiando, pueden también ver los videos que tenemos en la página de Facebook, en la página de Babel Español, en la sección de videos, y creo que en YouTube también están disponibles, no estoy seguro, pero en Facebook sí. Y la próxima semana vamos a tener una pausa, es decir, en 2 semanas vamos a estar de vuelta aquí con ustedes con un nuevo tema. Y bueno, mientras tanto, aprovechen para ver the all videos that we Yeah. uploaded in the past weeks. Especially if you're just joining us, we have plenty of videos. We haven't talked so much about grammar today. Mhm, We have like 4 or 5 videos on phrasal verbs and verbs with like to get, mhm. to do. We, So of yeah, hacer in English. yes. So we had some quite interesting topics in the past weeks, and last week we learned a bit more about the verb to use in Yeah, English. and we had a And, little bit of homework, if I remember and correctly. yes, and we had a sentence for homework, and we'll review this sentence today. And the sentence was this one, the one that we're displaying here on the screen. Les estamos mostrando la frase que era la tarea para hoy. En la semana pasada hablamos del verbo use, how to use in English, cómo usar el verbo to use, porque tiene en parte el mismo uso, es decir, también lo podemos emplear para expresar to use, usar. I use this tool to build houses. Or Um, home to brush my hair. Yeah, I use the spoon to eat. Some very, very basic stuff. So, la semana pasada repasamos también algunas construcciones con esta palabra use en pasado que tienen unas equivalencias en español que son un poco diferentes, ¿vale? Y teníamos esta oración, and we have here 3 options. Tenemos 3 opciones. We used to working from home all the time. Bueno, creo que vamos a hacer un pequeño cambio aquí porque hay algo que no me cuadra en la opción B, que es el verbo. Entonces, vamos a poner esta. We used to working from home all the time. That's option A. Option B would be we are used to working from home all the time. And C, we've gotten used to working from home all the time. What's the right option? A, B or C? ¿Cuál es la opción correcta? Pueden escribir A, B o C si consideran que la opción correspondiente es la correcta. Y no se preocupen, si no sabemos cuál es la opción correcta, vamos a explicar cada una de las respuestas posibles, pero tengan en cuenta que solo una es correcta en este caso. It's not actually one correct option. No, I was gonna say that's not true. But that's even better. It's incluso Then mejor. we can talk about them. So, we used to working from home all the time. We are used to working from home all the time, or we have gotten used to working from home all the Mhm. time. Exacto. And especially now because Berlin is going a little bit back on, things are closing up again, and we're losing some freedom. We are having some new infected people. Yes, lots of infections, which is Lots of infections. Yeah. not good. Yeah, that's what happens when you open up the markets, the Too much shops, partying. and everything too soon. Life went back to normal very early here in Berlin,
to enjoy the summer. La vida volvió casi a la normalidad aquí en Alemania desde hace mucho tiempo y estamos sufriendo ahora las consecuencias. Y mientras explicamos esto, ya Alejandra, José David, and Guadalupe are sharing their thoughts with us, their guesses. So maybe we'll give people a little bit more time to respond, and we can answer Yvette real quick. Yeah, we can answer Yvette So quickly. This is a free. Every week we hang out on a Facebook Live, and we have a theme to talk about, and we answer questions. You're free to ask us anything. We also have a form online that you can put a theme in if you'd like something specific to talk about. But we are here every Wednesday, except for next week. Wednesday at 6 o'clock p.m. in Berlin. This is a number of different times in Latin America. Yeah. So, Taylor está hablando de estas sesiones que nosotros ofrecemos los miércoles a esta hora. Bueno, empezamos hace media hora. Y aquí estamos para practicar un poco de inglés con todos ustedes. Este es un espacio abierto que facilitamos, bueno, representando a Babel, pero lógicamente también pueden apoyar su proceso de aprendizaje con la aplicación. Y bueno, la idea es que si están usando la aplicación para aprender, también tengan un espacio disponible como este para poder practicar. That's the idea behind this initiative. Esta es la idea detrás de la iniciativa, ¿vale? Entonces, si tienes más preguntas o si alguien más tiene más preguntas relacionadas con la mecánica, son bienvenidas estas preguntas. Y bueno, so we see that there are some answers here. One for A, a lot for B, and nothing for C yet. So maybe let's talk about those. Yeah. So for A, we used to working from home all the time. This is not quite right. It's close. Wanted to have used to here. So that's we are accustomed. It would be we used to work from home all the time. Exactly. Or actually in the past, excuse me. So we used to work from home all the time, but now we're back in the office, which is not true. Yeah. But so we are used to working from home all the time. This is when it's you're accustomed to doing so. So we are used to working from home because we do it every day. Exacto. Esto literalmente significa estamos acostumbrados a trabajar desde casa. Yeah. Todo el tiempo. We are used to working from home all the time. Y son aspectos que son muy importantes de recordar y siempre aprendemos la regla. Si usas to be used to, vamos a poner el siguiente verbo con la terminación ing. Nosotros podemos aprender la regla así y entenderla así, pero yo sí les recomiendo algo a todos, bueno, les recomendamos algo y es que siempre intenten crear una oración que ustedes podrían usar. Si están acostumbrados a escuchar música antes de dormirse, ahí podríamos decir, I'm used to listening to music before falling asleep every night. I'm used to listening to music. Es algo personal, no tengo que recordar si el verbo termina en ing o no, sino que es algo que digo automáticamente. Es como cuando en español decimos yo sé o no sé en lugar de yo sabo o no sabo, que ya desde niños no cometemos este error. Es lo mismo cuando estamos aprendiendo un idioma. Se trata de mecanizar algunas estructuras y cuando usamos la estructura to be used to something, to be used to learning by doing, por ejemplo, to be used, I'm used to visiting my grandparents every once in a year. Estoy acostumbrado a visitar a mis abuelos o mis padres. Then it's going to work. Va a funcionar muy bien. So in this case,
for all of you who picked B, that's a good option, a good answer. We are used to working from home all the time. Sí, es una costumbre, estamos acostumbrados a trabajar desde casa todo el tiempo. Y la opción C, Taylor. Yeah, so we have gotten used to working from home all the time because we've been doing it for 7 months. So this is also correct. Exacto. Entonces, la opción B ya explica que estamos acostumbrados y la opción C está diciendo que nos hemos acostumbrado. Ha habido un cambio y es por eso que vemos tantos verbos juntos que en español sencillamente se traducirían como we have gotten used, nos hemos acostumbrado. Y aquí estamos viendo un uso del verbo get que habíamos explicado en las pasadas semanas. We have gotten used to, nos hemos acostumbrado. Hay un cambio de estado, ¿sí? Pasamos de no tener ni la más mínima idea de trabajar desde casa a acostumbrarnos por todo el proceso. Desde hace unos meses hemos estado trabajando desde casa, muchos de nosotros hemos estado estudiando. We have been studying, working from home, and we have gotten used to this new system. Nos hemos acostumbrado a este sistema. Entonces, la opción B es ya estar acostumbrado, ya es un estado definitivo, y la opción C es ese cambio. Nos hemos acostumbrado. I'm getting used to working from home all the time. Getting used to something. Es el proceso de acostumbrarse. Me estoy acostumbrando. I am getting used to working from home all the time. So this was a quick review of what we learned last week. Es un repaso muy breve, muy pequeño de lo que aprendimos la semana pasada. This was your homework, and we are not pretending here to be a school. We are just here, your friends. We suggest here topics that we believe are a bit difficult for you. Estamos aquí para proponer temas que creemos que son difíciles para ustedes. Y este es un tema práctico, más bien, ¿sí? Bueno, he visto el verbo use, to use, que significa usar. That's great. We use a tool to do something. Usamos una herramienta para hacer algo. Pero, como podemos ver, también podemos explicar, bueno, podemos expresar que estamos acostumbrados. I'm used to something. I'm used to work from home all the time. Estoy acostumbrado a trabajar o estoy acostumbrada a trabajar desde casa. Y la última opción, to get used to something, to get used to working from home, ya implica que es un cambio de no estar acostumbrado a acostumbrarse en el proceso, en el camino. ¿Vale? Sí. Adrián is telling us that he can't find any live on Facebook. Oh, no. And we do actually see the comments on YouTube. This is admittedly a little bit new for us. So if you think that we're not seeing your comments, let us know. Yeah. We're trying to work out some bugs with this. Exactly. In theory, we should see all of your comments. Yeah. I know said hi. I think Maite said hi, and Jose David as well. But yeah, sorry, we were explaining for a little bit. And Yvette also asked how often she thinks, or how often we think she should use an app. And I think Manuel said he uses it every day. I think that's a really good idea. It doesn't need to be long. You can just do 5 minutes a day. And honestly, as long as you're every day for just a little bit, you're thinking in the language that you're trying to learn. I think that's better than doing, like 30 or 40 minutes or an hour. That's too much and you're going to get tired. And then it's not going to be fun anymore. But just a little bit every day is for learning. This is related to what we were talking about some minutes ago with priorities and the way we actually book
certain amount of time to practice, to review. Es importante también saber dosificar el tiempo, saber dosificar el contenido. Y por eso, bueno, Taylor acaba de decirnos, podemos practicar 10 minutos, 15 minutos con la lección, 5 Yeah. minutos, pero que sea todos los días. Aprender 2 horas de largo los lunes y no volver a practicar nada, no escuchar música, no leer nada durante el resto de la semana, prácticamente es algo que no va a ayudar tanto como si estuviésemos tomando todos los días 15 minutos para practicar algo, para leer un artículo pequeño, para ver un video en YouTube en inglés. Em, Todo esto nos ayuda. Yeah. Pueden crearlos. Y bueno, that's the idea. We hope you can find our videos on Facebook. They are not live anymore. They are recordings, son grabaciones de los episodios pasados. Esperemos que estén allí. Vamos a revisar, because I'm not really familiar with this concept of finding them. No, bueno, aquí estamos facilitando estas sesiones. A mí Maybe la we can find a link and Maybe post we can find a link, yeah, and we after. can post them. Yeah, that's true. So we are very, very happy to be here with you. Estamos muy felices de estar con ustedes because we are teachers. We love languages, and we want you also to speak that language that you always wanted to speak. Estamos aquí para ayudarles y a nosotros nos alegra mucho, nos emociona ver que estamos progresando en este proceso. ¿Sí? Por eso traemos temas, por eso hacemos pequeñas preguntas, dejamos pequeñas tareas también para que, bueno, si estamos aquí todos juntos, podamos mejorar. And I think since there are no questions, we can keep it short for today or shorter the other times. Sure. And yeah. But yeah, some good questions today, all. And it's also really nice to see some names every week. There's a couple of you that I definitely recognize. And that's good. It means you're building a habit. So even if it's only this once a week that you come hang out with us, that's still something, that's still a habit, that's still practice. Exacto. So that's good. Se trata de desarrollar un hábito. And if we see you here every Wednesday, we are very happy because we know you are building that habit. Y bueno, esperamos que ustedes también construyan ese hábito de, bueno, de vernos, pero también de practicar todos los días lo más que puedan. Y aquí estaremos en 2 semanas, Yes. el 21 de octubre, creo, miércoles, a la misma hora. Es decir, llevamos aquí 45 minutos. Bueno, pues le quitan 45 minutos y nos vemos en 2 semanas a esta hora. 6 de la tarde, hora de aquí, de Alemania, 11 de la mañana en México, Colombia, Ecuador, Perú, 1 de la tarde Chile, Argentina y They're on like the west coast of Mexico, I think. I think it's 9 o'clock. 9 o'clock. I think. in the Sometimes West I Coast. watch and they tell me that it's really early in the morning. Yeah. It's a huge time difference. Es una diferencia horaria grande con respecto a ya incluso Latinoamérica. 7 horas de diferencia. Enjoy the rest of your day because we Yeah. are going to bed in Yes. some hours. So it was a pleasure. Week. Stay safe. The Mhm. numbers are going up, so Stay stay safe. home, stay Mhm. safe. Keep your distance and wash your hands, please. Yeah. And keep practicing English. And Sigan keep practicing English while you're staying home and safe. Yeah. So thank you very much for your time, and we are looking forward to
Wednesday in 2 weeks. Yeah. Yes. And pretty boy says bye as well, Maria. Very good boy. See you, Taylor. See you, pretty